Pa chu Jamboi nin ko la. Class 2 a ka um e ti. Nang pa hi. Bang ka kithei mo to. Ka ti ve le. Lungdong ta ka hin. Ai. Ai. Hello guys. Tuni khun video khat na sem kit hitin. Tuni kho video vela sem thei kit dinga nangho toh kimuto thei kit dinga damna eipeu masapen in Pau Pathen thangvah in um hen lang. Tuni kho video kan bol ding hi prank call kan bol ding na. Prank video call, video call, prank call. Kaloinu kan prank kit ding hin. Ani channa. Ichan a reaction na veu hitin. Ipi ti kan prank ding ham tile. Gangte venga Pu Pau, a Pu Jam hi. Ji anei in nungah khat an kipui in na. Nungah khat an kipui in. Akijam hon in. Lamkah lah hin sepai hon aman uve ti kan bol e. Ban le Dehradun langa hon jong in phone uvin. Agana gangin ana che to hon in ati e kan ti de o. Ana veu te guys. Ama school a che in na. Hello. Hello. Na boi ham? Ati ha. Na boi ham? Ka boi ko. Thu na ja lou a? Ipi thu a? Nan phone lou ham? He? Nan phone lou ham? Ka tong ti ha. Ipi thu a? Nan phone lou ham ka ti mong mong a. Koi na mo? Salang a hon nan hesah lou ham thu. Salang a? Koi salang a? Gangte venga hon la, nan hesah lou ham. Ka ni nan phone lou a. Ipi ti da o? Neu na ve. Ipi ti ham o? Na het pha lou ham mong mong a. Ka het poi. Ipi ti a nan phone lou ha? Ipi ti da o? Pu Pau chu nungah khat ajampin le tia an phone chu la. Koi no? Apu Jam in. Ata ta? Tia chu an phone uva. Dehradun a hon an phone uva, jua chu. Nungah chu an phone in tin na. Na jam? Thunga chan phone in tin, in a jong lut hon poi e. Atin tin le ama chu lungkham tah in phone a, cha. Jou le kiho. In jou thu hilou, tu pet pet nai thu hi chu. Ni het lou. Tua chu nga chu na. Atot ni hi sa ma. Sei tang. Nang ni bia chan na chiu nin lang, tina na chiu nin ne jo le, na ni nu chu lunggim na ni jo le, pan dam mo kit kit in te ti chu. Ni, na, a Mary sa dinga kikoi ya. Ni cha. Cha chu kitahsan lou chu la. Ken phone ni. Kitahsan lou jeh a chu, hoitah kadoh le unga chun tah chan sei chu me. Atah tam kati le, hi nge nge natahsan lou ham atia. Momoi chu, school a cheng le phone in lang koudoh in e. Atin tin le, an sei hi chu me, chea chu kan phone na hi chu. Atah tah hi le vang chu kei kalung dam lou ding tia. Atah tah hi chu le, atah tah hi a chu jong kitahsan lou chu me, kitahsan lou jeh a chu vei thum vei li ka phone a kadoh le hi nge. Atah tah hi e tia. Kah la chu ipi a tu hon kihe lou chu me. Ahi, ahi tah jong le. Ola kanga ni lha lang le ol ti thei chu la. Ola kanga hi chu hi thei lou hi chu. An phone uva an Ahi leu nga in in call mama nti. Nan phone di hia, nang chu ka phone got le jo le school a che di a chu ka phone lou ahi ti chu. Chia chu nang kan phone Momoi chu phone la. Na kile phat la. School a che lang ka kihou to ni ne ti chu me chia chu kan School a kahung man lou phat na chu kan phone tho nei chu me. Ipi chu thu kho tang kisei phat le, ga gel nep ji ta. Ji ta, ji ta, teng teng ni ha ji. Kei chu koi a ti a mang khat mai ken ka tu ka ti ka lu ai. Hung kino ta. Tong chu Puja mo ka phone la ka phone doh lou pi chu. Not reachable kiti a. Kei phone o. Ha? Apu Pau phone chu. Jamboi phone chu ka phone la ka phone doh lou pi chu. Sein la hung loi lou ka nga de ka gut chai ta chu. Kate o, school kikhen lang le tina ki. School kikhen thei hi ve ta tu mama. School chapang lang la hi kon. Ave dim lo wa su. Mi khat hing ngan si ta. Kan mo da ha. Hung kino o. Kang kigot chai ta chu. Ti ti na ti ta ta le nangin hung sei. Hin kisen la hung loi loi o kan nga. Ai hi. Na tahsan lou ham, na tahsan lou na phone hem le Jamboi chu phone tung le. A ta ta ham a. A ta ta ya chu ka sei, na tahsan le le. Phone tang apu Pau chu. Apu Pau chu phone in lang. Te lou le. Ama na phone doh thei lou le. Api nu chu phone tang. Phone tang na tahsan le phone in lang. Hitang. Tu man phone lang phone kit to. Tu man phone lang le phone kit no. Kan call di na. Ah, phone lang. Ka call di se. Ale, ale. Hello. Ka tu Jamboi nin ko la. Class 2 ka um e ti. Nang pa hi. Bang kit thei mo lai ta tu da lo ko win. Ai, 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 ai. Pi, bol kisa nei mo. Bang hita. Bang ka kithei mo to. Ka thei ve le, lungdong ta ki in. Ai, ai. Okay, guys, prank success. Mama ita na to. Ah, pate, pate. Oi. Lungkham ta a Jamboi ga kiphone a. Ipi ham neo, ja. Hoiya na um ham kati le. Class ka la e, class ka la dia phone chu ka pick thei lou ahi. Ate o class ka la ham. Minthang la hi ti kin a sei ka ta nu ya le. Ni te ke te la. Ti na du ro in sei kit ta ni ta na ke chu lunggim ta in ka nu ni. Amau nu te ke chu la. Okay. Video nu mo nu na veto YouTube a. Mo na ni ke chu. Ka nui ne na ka kha soi ro gwe. Real bol ho. Kei ta lou le, nang di kei ta hi. Nei hem jong ta pun na ti ka. Guys, atahsan mo mo ngai ta, to bang. Hello, le. Acha. Tuang chu prank success mong mong ta guys. Tahsan mong mong hin. School a um hin na. School a chi ji hin. Ya chu ka suboi cheng hin. Muntin gamtin ka phone sah le le a. Muntin gamtin ka suboi sah hin. Ta chu ja su kei ta ven na. Hey. Success ma ta chu na, guys. Prank success. Apana chaini chan gei. Ngailutna nei tan ve ho jouse chunga Min's Kuki Zalengam vlog a konin kipa thu kan sei. Het jing ma bangin. subscribe bol nailou nahi a jongle ngailutna neitah a like, share, subscribe neibolpeh cheh diuvin ngailut tah in kitem kit uvin. Chutah le video kisem ho phat chai mu jing theina diuvin jong notification bell jong all a neikoipeh cheh kit diuvin ngailut temna kinei kit e guys. Tuni kho dinga kaloinu prank bolna ho chan chung hi kit intin, aban video phat le kimuto kit taute. Yeah, see you in the next video.